Güey ye un día muy especial. Celebramos el Día de les Lletres Asturianes y la estalla de la Llingua del Concellu d'Avilés quier convidavos al Teatro Palacio Valdés pa pasar un ratín prestoso dende casa. Vamos a conocer más de la literatura que se fizo y que se fa en Avilés, na voz de ciudadanos y ciudadanes del Concellu. Equí en Tama, la celebración del Día de les Lletres Asturianes 2021. Miguel Solís Santos, escritor, dibuixante, biólogo. Ye una de las figures principales del surdimiento. Les Llamuergues d'Oraes foi la primer novela moderna en asturiano y este año fai 40 años de la so escritura. Prestaríame leer Les Comencipio de Les Llamuergues d'Oraes, la primer novela escrita en asturiano. Escribíla el año 1981 y publizóse en xineru del 82 por el Seminario de la Llingua Asturiana de la Universidad de Uvieu, dirigida por García Arias. En esta edición dediquéila a Viví, la mi muller, de esto hay 40 años. Ahora en esta lectura quisiera dedicarla a ella también y también a les míos fíes, que lógicamente entonces no taben, Natalia y Toya, y también muy especialmente al mío nieto Nel, que nació hay sautamente 3 hermanes. A él iba dirigido principalmente porque quiero y prestaríame que no tuviera que ir a las manifestaciones pidiendo oficialidad, porque cuando creza un poco prestaríame abondo que ya fuera oficial la nuestra lengua. La tarde que amagaba tronada acabó por cumplir la su amenaza. A les 6, el cochorno tornóse en un fresquín que se reflundió sobre los praus de Xunetu. Al poco, una truena que se ciñidió al encruz del valle foiles comencipio de una bastiada de branu cargada de llétrica que cegó todos los poros de la tierra, que xiblaba al yapar l'agua mecío col xaramizu que paicía dai vida a los montes comburiaos ores enantes pel sol, que agostaba aquel paisaxe. De secute, nun camín que yera neto a un espello, surtió un home arrebalgando. Tapábase con un paragües en sin llogralo da fechu, pues les gotes caliumbrábense como xugando pa'l rancón más ñarru de la so ropa, pa mollai hasta los huesos. El cielo tornóse prieto, el caminante a bon paso, en sin perderlo ni en un momento, enfilaba derecho per aquella calella como tando farto de tan mal tiempo, precisamente en el momento de deixar la so casa. L'una mano atiñazaba el paragües, mientras que en la otra llevaba un maletín del que pingaba abondo el agua. Todo olía a tierra. Los rayos, en llenos de grandes reyumos, frañábense contra les garamutes de los montes, que yeran la guardia a derecha y zorga d'aquel valle grande y amplio que morría en un pueblo que izarraba el paso. Mientras la troná facíase más fuerte y rica en lluces, escuridades, agua y aire, el viajero llegó a les puertes del pueblo. Trespasólo y al poco abría una portilla para empobinar hacia una casa escondida tras un jardín con todo un xénero d'árboles. Entre la bastiada, la casona, paicía la tiesta d'un gran xigante, ya que les lluces de dientro, que salían peles galerías de cristaleres, recordaban güellos clisaos y encesos. Delante de ellos, una calilluca que morría en unes escaleres de pretencioso mármole, que empobinaban a una gran puerte baixo una antoxana escura y fúnebre, daba la impresión de ser la bocona del xigante. Hacia un llao d'una sebe recortada por perites manes y ardineres, y a lo fondero estaba un casetu que tenía que soportear les chaplonazos de una portona que se abría y zarraba pelos emburriones xabazos del airón, collacio de la truena. Los reyumos deixaban ver dientro abondos aperios de xardín y un coche de caberu modelo. El tiempo empeoraba por momentos y deben faciéndose fontanes a las orillas del camín, oyéronse los lladríos de un perro. El caminante, cuando llegó a la bellula antoxiana de la casona, aparóse en antie de picar.
zarrón hierboso el paragües, fizo unos movimientos foscos como queriendo aventar todo el agua de enriba y al final, cogiendo con fuerza el picaporte, paeció estrapallalos contra la puerta. Aquel modo de picar andaba la tema con la truena que quedó muda delante de aquel ruido capaz de hacer volver la tiesta a un sordo. Mientras esperaba que ella abriera en la puerta, pudo ver entre unos grandes humeros la imagen y espera de un edificio de 2 o 3 pisos, el indiscutible rey que dominaba las casas del pueblo. Y era un balneario, de moda un siglo en antes, y después de la Guerra Mundial, fue quedando ayoñao de les miraes de los viellos, de los yaceriosos, de los tochos y de mucho ringurranco que dejando les perres en aquel pueblo cuñarro y perdidos contra la rodalada al monte, fueron transformándolo nuna colonia de braniantes. Na época de esplendor, el balneario y era el punto où se falaba, se discutía, se aldericaba y se esfelpellaba a los ausentes, pasando horas y horas comuriando nel fueu sele de les trébedes los falsos testimonios. Agora, mas sábense allí, entre baño sulfídrico y baño carbonatau, les políticos pa un nuevo requexo unos puestos públicos de la capital, que estaba a muchas milles, ya que los branos galvaniegos y folgazanes, toles bones familias de escudo caían en piñu per aquellos rancones, tomaban el edificio el balneario como cuartel general de la so crítica folgada y como yargatexes d'un murio tomaban largos baños de sol, al empar que facían coaliciones para baltear a más de un enemigo político una ciudad. Así es como entamaba. Félix Fernández, Félix, ciudadano d'Avilés, va llenos el poema Regionalismo, de Bernardo Guardado. Guardado nació en Avilés en 1913 y combatió en la guerra civil nel bando republicano. En vida, asoleyó de los libros en asturiano hasta su muerte en 1982. Pregúntesme con quién estoy. Pues estoy con todos y con naide. Estoy de fecho con Asturias, que para mí es lo más importante. Soy ante todas las cosas lo que me parece más grande. Un asturiano que lleva Asturias en esos entrañes. Enamorado del su origen, de haber nacido de madre aldeana, cuidadora de la fe de los sos llares. Amo cuanto se cobisa al amparo les quintanes. Nuestro ser, nuestras costumbres, la lengua aquella en que falen los que sienten muy adentro el decir de los sos falares. Deva, Neña d'Avilés, va llenos un poema de Marcos del Torniello, que lletó un himno, La Gozoniega, más conocido como Soy de Verdicio, na so versión musical. Soy de Verdicio, nací a la vera del Cabo Peñes junto a la mar. Non hai tocinos na mi panera, pero hai gavitos a los colgar. Despierto a risca del alba, tiro un blinco del sergón y voy a coger las verdes para echar con faves y con yacón. Si una vez o 2 o 3 vaso a la villa al mercado, todos me miren de yao y dicen, neña, qué guapa es. Tengo un mozaco que me cortesya y que me plizca si fau rabiar, que al verme berra como una ovella porque conmigo se quiere casar. Él dice que de molinero gana todo cuando quiere y que si no yen primero seré encinero la su mujer. Si una vez o 2 o 3 vaso a la villa al mercado, todos me dicen de yao y dicen, neña, qué guapa es. Matilde de Soñí de las Salas Pumariño foi una autora avilesina del siglo XIX, con dellos poemes en asturiano. Mercedes de Soñí, la so sobrina bisnieta, foi quien descubrió la so obra y quien mos la recita güey. Teu que falate, Rosa, todo lo que quieras, Juan. ¿Qué te decía Bastián que estabas tan melindrosa? Ya que él fala de aquel modo, como estuvo allá en Granada, pusísete colorada. Yo quiero saberlo todo. ¿Se pesará ese pardial que porque viene de servir, asinas a reír de mí? Coimes, no, muy mal. Va, tienes ganas de armarla. En todo el mundo, ya usanza,
que la que tenga crianza no niega a nadie la fala. Pues si vuelve ese patán, a esbabayate ahí el oído, rayos, que tenga entendido que ha de saber quién es Juan. Si un mozo me viene falar, no faltando a la razón, no te enfoques, que no. Yo tengo que contestar. Pero a saber tú, galán, que si bien un atreviu, abástame el puño mío para apretar el pasapán. Toma unas pocas nueces. Desea, no tengo apetito. Rosa, cuando yo te invito, no digas que no 2 veces. Paeme que con las hablanas que te dio el señor soldado el lunes entre el mercado, se te fueron las ganas. Mucho me incomodan, Juan, y nocios en sin sustancia. Has tener más arrogancia y desear irse el ran. Nunca quiero llevar cadena, ni que me des otra que sea. Lo que no se quiere se desa. Anda, ve, no me da pena. Con Xana volvemos a seguir conociendo al poeta popular avilesín Bernardo Guardado. Adiós la aldea. Ya non queda casi nada aquello que foi la aldea, de lo que foi siempre el alma sustancial de la mio tierra. Queda muy poco, si es caso, una fonte casi seca, un molín que ya non muele, un bardial nunha coneta y una pega que non pudo alzar el vuelo por viella. Na más que 4 recuerdos, tan mustios como la fuella que llanzó el último otoño a rodar pola calella, y non vallen pa otra cosa, sino pa danos más pena. Quedó la figal sin figos, quedó la vara sin hierba, quedó la gaita sin viento, quedó el tambor sin pellella, quedó la cuadra sin xatos y sin telles la panera. «Qué falta fai de tou isu», murmura la xente nueva. «Lo que precisa hoy el mundo ye fumo de chimenea». Quizá ves tengan razón, puede que sí, que la tengan. Non ye el carriquín de esquirpia aquello que más se presta pa andar d'acá pa cuyá, cruciando la carretera d'un mundo que ta rexiu pola fiebre de la xera. La aldea va siendo cosa pasá, que aunque un non lo quiera, hay que deixala morrer al llegar a la certeza de que les cabeces d'hoy non son pa llevar montera. Que con cantos de ñarbatu y xuegos de la chinela, ye cuestión más que sabía que el progreso non progresa. Hay que comprendelo asina por mucha pena que dea. Pena que tocante a mí ye tan fonda, tan tremenda, que pienso non tenga alivio en tanto que non me muerra. Soy viejo como el castaño que por noviembre me diera les sos postreres castañes antes de facesa lleña, con que prender en a viña el fuego de la caldera que da callor a la casa au vivo con la mio pena, desde que na mio casería ficieron la carretera. Les papes y la boroña fueron de neño una aldea las que me ficieron home, les que me dieron la fuerza necesaria pa en so día borear pola mio existencia. El mio vivir descurrió entre la cuadra y la tierra, diendo a arrendar al maízu, al prau a segar la herba, cudiando les vaques y los gochos, retellando la panera, cabruñando la gadaña o ferrando una madreña. Desde el día que ñací hasta el gamar la viellera, non pise nos mios andares más que moñica y amuerga. Nin tuve más diversión que la sidra na tabierna, la xota na romería y el danzar en a foguera, aparte les cortellaes echaes con la mio neña. Fui de siempre parte y arte de la esencia de la aldea, y por todo este motivo ye por lo que traigo a cuenta los males que m'atosiguen, el sentir de la mio pena, isti doyor tan tremendo que casi mente m'afuega. Non pueu, non me resino aunque quiera, el ver morrer, sin llorar, el alma de la mio tierra. Maxi Areñes, músico de llarga trayectoria, pon música a los poemes de Susana Sela, autora d'Avilés, nacida en 1968, y con dellos libros de poesía y literatura infantil nel mercau. Amburaron los montes, les caleyes, los huellos. Camino pente los restos ensuchos y prietos y la arume a carne muerto. Inda llevo los berríos de los osos espetaos nes vidalles. El fumo deixóme angüeñes na lingua y el carbón tiñó en prieto les mios manes. Cuando la tierra quemao, rompióme la esperanza. Ya non queda nada. Non hai páxaros. Namai el silencio espeso de la guerra pente la borrina. El río baxa collorao. Pela noche los huesos glayen.
caminan en Yuri. A la gueta d'un lugar ausellas a bellugate, pañando cachinos de fotos pentelesebes, en fotos esfechos pel agua que cayó en sin xeitu. Tolo bederre que bebí cada día en llena la mio boca. Enfílame, mentan tu carroxo en el sable la rabia de milentas sieglos. Llueu volveré al camín, y toles y árimes dormirán otra vuelta, hasta que la lluna mande españar el dolor en cachones. Sara, mocina de Avilés, va llenos un nuevo poema de Bernardo Guardado. Estoy con to, aunque en sin nada. Estoy pente la vida y la muerte, viviendo en el mar de la desgracia. Estoy pensando en to, pero en sin pensar en nada, en cómo salir de esta inmensa solombra, para yo no regresar. Una solombra infinita, solombra de diaños y ángeles, de dioses y ogros, que son lo to, que no son nada, que nada más son hombres brillantes. Carlos Alba Cellero y Maxi de Fe de Ratas, el Pola y el Gallo. El actor Carlos Alba y el músico Maxi, del grupo Fe de Ratas, traennos un espectáculo musical en el que vamos a poder volver a sentir Soy de Verdiciu, de Marcos del Torniello, en una versión hardcore. Salve la fala melguera, para xismera y galana, de les falancies hispanes la que más viellas afalla. Salve la fala famosa de la famosa Quintana, la fala de los amores de los míos huelos del alma. Salve la fala de Asturias, regocichera y gallarda, que foi el orgullo un tiempo de la risueña comarca. Salve la fala, quiciabis d'impués de la fala vasca, la más antigua de toes entre les fales de España. Salve la fala melguera para xismera y gallarda, la fala de los amores de los míos huelos del alma. Remembranza y señardá, Marcos del Torniello, 9 de marzo de 1923, con un prólogo de Armando Palacio Valdés. Coño, como el del nombre del teatro. Sí, sí, sí. Sí, ¿no? Eran parientes, sí. Ah, vale. Sí, parientes del perito que hizo el teatro, sí. Ah, vale. Soy de Verdiciu, nací a la vera del Cabo Peñes junto a la mar. Non hai tocinos na mio panera, pero hai gavitus a los colgar. Despierto al riscar el alba, tiro un blinco del xergón y voy a collerles verces pa' echar con faves y con yacón. Una vez o dos o tres, baixo a la villa al mercado, todos me miren de llau y dicen, neña, qué guapa es. Todos me miren de llau y dicen, neña, qué guapa es. Tengo un mozacu que me Mira, Gallo, no lo veo. Oye, que vamos a dormir a les piedres. Madre mía, con el sentimiento que teníamos aquí. También lo que hizo Rodrigo, pero lo nuestro lleva otro rollo. O sea, porque si Rodrigo Cuevas y el Freddie Mercury del folclore, tú vas a acabar siendo el Sid Vicious de la tonada. Y eso no puede ser. Mira, estuve documentándome. Tú con un libro. Aquí está. Eso es lo que te pasa por coger un libro. Ya. Yo lo que tiene los libros. Metes entre la cabeza y después no llegas a sacarlos. Tengo la letra metido aquí, tengo la analizado. Siempre usaste los libros cuando escosicaba una mesa. Ya, pero el otro día puse la... ¿Qué estás haciendo? Cuidado. Pues puse la parte de la gozoniega y dime cuenta de que esa letra y otro rollo, porque esa letra
cañera, porque fala dunha neña que baixa los lunes al mercado Avilés y dicen y todos, qué guapa es, y ella galla espera, y a recachá, y después tiene un mozo que berra como una ovella. Eso está dándonos una pista, ¿eh? Y además... Ya, que ya... Que echa con les verces. Echa fumo, echa fumo. ¿Y qué echa pa con les verces? Ya, claro. Todo el compango, la grasona... Faves y yacón. Faves y yacón. Caña. Faves y yacón, ¿qué es eso? Cañas galla. ¡Calla! ¡Faves y yacón! Cañas galla. ¡Hardcore! Venga, va. Soy de Verdicio. Soy de Verdicio. Soy de Verdicio. Soy de Verdicio. Non soy de Avilés, non soy de Xixón, non soy de Ubieu, non soy de Mieres. Soy de Verdicio. Soy de Verdicio. Non soy de Joacu, non soy de Candás, non soy de La Villa, non soy de La Pola. Soy de Verdicio. Ya es de Verdicio. Soy de Verdicio. Ya es de Verdicio. Non soy de Madrid, non soy de Bilbao, non soy de Donosti, non soy de Lleón. Soy de Verdicio. Ya es de Verdicio. Soy de Verdicio. Ya es de Verdicio. Non soy de París, non soy de Moscú, non soy de Berlín, non soy de London. Soy de Verdicio. Ya es de Verdicio. Soy de Verdicio. Ya es de Verdicio. No soy de Pekín, no soy de Wuhan, no soy de Bombay, ni de Nueva York. Soy de Verdicio. Yes. Soy de Verdicio. Sí que yes. Soy de Verdicio. No soy cosmopolita, no soy ciudadano del mundo. Soy de Verdicio, hombre, de Verdicio, del centro de Verdicio mismo. Bueno, pero a ver, igual a nosotros nos prestó bastante, pero igual esta gente... Igual y un poco fuerte, ¿no? Para el día de les Lletres. Hombre, es verdad que el día de les Lletres llega que literario. Claro. Ya está, ya lo tengo. ¿De qué literario? El término medio. Claro. El término medio. Claro. Bien. Ya sé yo por dónde andas. Vamos por dónde va. Sí. Asturchinato. ¿Y tú? Y yo. Tengo un mozacu que me cortella. Tengo un mozacu que me cortella. Y que me plizca si fau rabiar. Y a veces berra como una ovella. Y a veces porque conmigo se quiere casar. Porque conmigo se quiere casar. El disque de molinero gana todo cuanto quiere. El disque de molinero gana todo cuanto quiere. Y que si no lle primero, y que será si non lle primero, enxineru la so muller. Si una vez, dos o tres, baixo a la villa al mercado, todos me miren de llau y dicen, neña, qué guapa es. Todos me miren de llau y dicen, neña, qué guapa es. Todos me miren de llau y dicen, neña, qué guapa es. Somos de Bueno. tiranos por suelo, somos de tiranos por suelo, sí señor. Bueno, esto ¡El fue grandísimo todo. Pola! El inconmensurable gallo. Yo soy el Pola porque llevándome dormido por la mañana. Yo soy el gallo porque por la mañana todavía no me eché. Y juntos los dos formamos los... Somos los antipop. Somos los antipop. Somos gente muy modesto y molamos a montón. Somos los antipop. Somos los antipop. Somos el Pola y el gallo. Armámosles del copón. Somos los anti. Somos los anti. Somos los antipop. Somos los anti. Y col Pola y el gallo rematamos esta celebración del Día de les Lletres Asturianes Navilés, esperando que vos metiéramos en gana de conocer más sobre los y les autores, y sobremanera con gana de leer.